Swastiastu, Namo Siwa Buddhaya. Atur pangaksaman titiang, pinaka panglantur sembah Drama Gong Bintang Bali Timur. Mantuk ring ida dané para pamiarsa sinamian, dédawi ngaksamayang sahananing makakirangipun, duaning janten tuna luih. Munjuk lungsur titiang ngaturang carita puniki. Pamiarsa sinamian, mungguing carita sané pacang katur, boya wénten sios, mapiteges Prabu Nala. Prabu Nala. Asapunapi daging caritanipun. Ledang arsa, ida dané sareng sami aturang titiang nyaksiang malih bos-bos. Moga riwastu, sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida titiang ngledangin pangarsan ida dané sareng sami. Siosan ring punika, ageng pangaptin titiang nglungsur pawarah-warah, piteket-piteket, mantuk ring ida dané sang maraga pradnyan mustikanipun sajroning drama gong. Nah, makané, wénten anggén titiang sesuluh nglanturang pamargi kapungkur wekas. Ida dané sareng sami. Kadi punika purwakaning atur titiang. Dumadak-dumadik, sangkaning panghyanganing Ida Sang Hyang Widi Wasa, kalih Betara Betari sinamian. Titiang saking sekaa Drama Gong Bintang Bali Timur, ping kalih ida dané sareng sami ngamangguhin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Pidaging nawegang titiang Ratu Dwagung Istri. Dangda sakadi saha pranagata pisan Palungguh Cokor Déwa. Ngesengin minakadi sikian titiang. Sumangdané titiang pedek tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Déwa Ratu Dwagung. Nah, Bibi. Yén di monto-montoné té kelep atur Bibiné, dadi suba kapikawin ban gelah. Mungguing baktin Bibiné suksma gelah, Bibi. Nang tegarang mai. Inggih raris sang mawecana Ratu Dwagung. Né té pamekas, apa makawinang gelah nawinang ka buka, Bibi? Apang sida tangkil dini di ajeng gelah. Réhné jani dadi ada sarat wirasan gelah. Bligbagang gelah ngajak ukudang Bibiné, Bibi. Ratu Dwagung Istri. Yaning kabilih kangkat atur titiang, durusang Palungguh Cokor Déwa mapica baos, mangda titiang tatas sauninga Ratu Dwagung. Nah, parunukné tuah sing ja ada lén, Bibi. Mungguing kaledangan gelah dini di jagat Widarba. Mirip di Bibi suba nawang. Kénkén kagemah ripahan. Loh cinawi kéto kapikawin ban gelah, kuren gelahé, Bibi. sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Napi té mawinan asapunika? Yéning kamanah antuk titiang tamet, tiang setuju ibun Palungguh Cokor Déwa maraga istri. Dados pawikan pisan Ida ngamel jagat iriki, Ratu Déwagung. Saja to, Bibi. Dadi beneh pesan buka atur Bibiné. Yadiastun ibu gelah maraga istri, dadi wikan pisan Ida bakal ngamel jagat. Wikan pisan yén Ida bakal mapica tekén I Petak Jana. Iketo masih Petak Jana dueg pesan ngaturang pangubakti ring Ibu Agung gelah. Né té pamekas. Bibi mirib suba nawang. Indik napi punika, Ratu Déwagung? Ibu gelah dadi setata bakal nongsokang apang sida nyén gelah bakal ngalap rabi. To makawinang sangsaya masih kayun gelah. Réh gelah nu maraga alit, dadi kondén rasa bakal gumanel ngayahin somah. To makawinang sing sida nyén gelah ngiringang kayun Ibu Agung gelah, Bibi. Ratu Déwagung Istri. Yan ri tepangan mangkin dados purun titiang mapungatur ring angan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Napi mawinan asapunika? Ri santukan wantah angan Palungguh Cokor Déwa kémaon sané kaanggén putra, nénten wénten malih. Yan ri wekas pét pradé lina Ida ibun Palungguh Cokor Déwa, nénten wénten malih sané sandang ngentos linggih ibun Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Patut iringang, Ratu Déwagung. Suba ja beneh buka atur Bibiné. Kudiang gelah mana, Bibi? Réh tuara ada kayun gelah. Né pamekas jani jalan ngeling-ngeling kema kudiana. Apang sida nyén purna dukitan gelah. Jalan tuah, Bibi. Yéning asapunika durusang mamarga, Ratu Déwagung. Nah, puniki Paman druéné sampun rauh. Paman. Lugra titiang, Ratu Déwagung, sapunapi? Tumuda dadi Paman ada mai kudiana. Mirib ada baos Ibu Agung gelah, Paman. Ratu Déwagung, kadi baos Ida Biang Palungguh Cokor I Déwa, yan pang kuda-kuda sampun mawecana ring Cokor I Déwa, rauh mangkin durung wénten pamutus arsa pacang ngiring kayun anaké lingsir, men sapunapi mangkin. Titiang malih utus Ida mangdén ngaturin Cokor I Déwa tangkil ring Ida anaké lingsir. Paman, saja buka munyin Paman, idunian Ibu Agung gelah ngutus anaké buka gelah. Apang sida tangkil koné rahinané jani. Dadi ajerih masih kayun gelahé tangkil. Paman mirib suba nawang. Uli pidan suba gelah masangki ring Ibu Agung gelah. Sing ngiringang kayun Idané, to makawinang gelah sing bani nyén bakal tangkil. Dah jaga, Mas. Dah tahu aja nyaman aja itu. Aduh, dané turin cai. Mana unduk apa, eh? Unduké dini di Ayodya. Mat kéngkén. Amat ya ramé di kayan. Ayo apa? Ya kéto ai bo ngomong. Ramé kayang apa né? Kayang karya di meraja. Oh. Kewibawaan Ayodya né jeg sing ada masalah. Saja, saja. Yan amonto Ida Dwagung anu. Né unduk néné, bo. Kaya ramé. Hah? Cang bener-bener ngorin cai. Terus cai ngorin bener-bener. Yan bo cai beneh ngorin cang sing beneh kuku cang munyin ci. Yan ci pelih ngorin cang pelih kuku cang. Oh iya. Mau ajak ngomong. Pelih. Ben mani puan to ci kéto. Kéto kéngkén. Kéto kéngkén. Gotong royong nak di banjar cai sing kén kemo. Nah, cang pun nawang. Bagian pembangunan jani, zaman pembangunan, gotong royong, cang nak maluan nawang. Dua kan sing ci padan kén cang, cang sing ja dua kolo kena ben cang. Cai suba membangun. Cang, sai cang membangun. Cai gotong royong. Awak. Membangun ngudiang ci? Sama, sama cang suba membangun. Hah? Petang cang pula, semang cang membangun. Artiné ci bangun kéto tahu. Aduh. Yang membangun. Ulian sing ada, nah cara rumah sing madasar apa ditu jani membangun, ngaé dasar, ngaé apa ja luir, igo-igo. Ya, itu membangun. Kadé membangun. Kena ci pang telu sing kena. Ben mani puang. Dini di Ayodya. Nu duén ci kéné. Teked ka Banjar Binu ka pengarah cang. Pang pecat ci di banjar. Muné males ci. Meled cang ngomong kén kai, da kéto ayu.